No, saame ka, ainu, lõpuks joonele, ainu. Enam ei ole Ameerika ainuke, kus relva vägivald on, hä? Kas me oleme piisavalt lääs nüüd? Kas me oleme Euroopa nüüd? Ah, ei, see on crazy. Ja see on nagu oleks ajamasinas veits tunne. Täpselt aasta aega tagasi oli Tallinnas Telliskivis turistamine. Ja see peab mind lihtsalt mõtlema, mis teema on esimeste soojade ilmade ja eestlastega. Nagu, mis asi meil nii hullult ära sõidab, et noh, esimene soe juuni õhtu me oleme nagu, aah, need rahustid on liiga rahulikud, kus mu ained on, need ained on kuivad, ma pean õlu kalla loputama. Ja. Ei, see on crazy lihtsalt, ja. Aga samas, ainu, okei, nüüd oli Lihulas see tulistamine, ainu, mis on traagiline ja üks asi, mis mind alati Eesti juhtumite puhul häirib on, et mingi päevad hiljem tulevad alati selle kurjategija või kahtlusaluse mingi tuttavad välja meediasse, kes on mingi, et oh, ei, see tüüp, ta on no, alati ebastabiilne. No tänks, et sa nüüd ütlesid, nagu see on ülikõva, et sa kaks päeva hiljem selle uudisega välja tulid. Jagad veel äkki mingit infot eelmise nädala kontrolltöö vastuseid. Ma ei tea, mis infot sul veel on minevikust kasulikku. Ja, aga samas okei, okay, nüüd kui me üritame paralleele tõmmata, siis kui Telliskivisse tulistamine oli aasta aega tagasi, siis see nii haige minu jaoks, et mingi päev hiljem põhimõtteliselt tegi Telliskivi rahvaraamat sotsiaalmeedias reklaami, kus nad panid kauboi pildi ja teksti, et aah, me vaatasime, et meil on siin nagu metsik lääs, hinnad all, ba-ba-ba-ba. Ja see oli küll nagu see, võibolla veits vara, võibolla, ma saan aru, et raamatuid on vaja müüa, aga no, oota natuke. Samas ma ei tea, no, äkki seda saab kuidagi kasutada ka Lihula juhtumi puhul, reklaaminurgalt, mõtleme, mis reklaaminurgad on. Aga see, Lihula juhtumi puhul, üks politseinik ka, jälle meedias avaldatakse kõik asjad, mida keegi ütleb ja mingi politseiniku käest, kes no, ilmselgelt oli läbinud kõik PR-koolitused, oli see, et tema käest küsiti kommentaari ja ta ütles ohvrite kohta, et mis ma oskan öelda, nad olid valel ajal vales kohas. Nad olid päevasel ajal tanklas. Kuna ma tankida võin? Päike paistis, mul oli paak tühi, tundus nagu, et ma võin, aga tuleb välja, et see pole aeg. Ja see on nii brutaalne asi öelda, aga samas jällegi nüüd, kui keegi tahaks selle põhjal reklaami teha, näiteks see toimus Olerexis, on ju. Näiteks, kui Circle K tahaks sinna enda teenindusjaama panna, neil on reklaam juba olemas, on ju. Uus Circle K, ära ole vale ajal vales kohas. Meil on kahe raudsed, samas oleme alas, et inimesed läheks Ottooga ostma, meil on no, see, et no, me unustame nädalaga neid ees. Ja üks, mis mind veel häirib, on see, et alati küsitakse nagu süüdlaste mingi ülestunnistused või mingid vabandused pannakse meediasse, mis on nagu see, et esiteks, mida see vend saaks öelda, et me kõik oleks nagu, siis küll, jah. Nagu, ta ei saa ennast välja vabandada, ta ei saa öelda midagi, mille peale me oleme kõik mingi, ei no nüüd kui sa nii seletad, siis see on üliloogiline, miks sa kellegi vanaema tulistasid, ja. No ta seletas üli hästi selle ära. Ja oligi nagu esimene kommentaar, mis ta käes saadi, oli see, et see tüüp päriselt ütles, et ei, ma arvasin, et nad olid politseinikud. Ikka inimesed, see ei ole, sa ei tee lugu paremaks praegu, no. Plus, mis politseinikud, kes see on varem näinud salapolitseinike, kes on pensionärideks riietunud lastelastega ja laadast timmivad ringi, mis? Kureidi eri operatsioon see on, et meil on hästi väiksed politseinikud, kes mängivad lapsi ja siis osadele tegime krimmi, nad on nagu vanaema. Mingi ei, Eesti politsei ei ole kunagi nii palju vaeva näinud. Samas on raske ka, vaat tegelikult me tahaks, et mingi õiglus saaks jalule, on ju, selles suhtes, no kommentaariumis see tähendab tavaliselt, et las ma lasen ise maha, mis on nagu ka, aga ma ei tea, mul on selline tunne, et ainuke viis, kuidas me Eestis õiglusriigis nagu selles juhtumis õigus saaks, on see, kui politsei läheks selle süüdlase koju, paneks sinna kaks kanepi taime ja siis me võibolla saaks ta vangi saata. Sest noh, ma ei tea, praeguse põhjal ma imesta, kui nad mingi noomituse teevad talle või ei see tüüp arvas, et nüüd oleme meie. Juhtub ikka, et arvas, et see oli politsei. No tead küll suvi kreisi. Kohutav.
aga see paneb mind veits igatsema koroonaaegseid uudiseid juba. Need olid positiivsemad. Või no, need, mis ma lugesin. Ma ei luge kõiki uudiseid. Aga minu lemmik koroonaaegne uudis oli see, et Tartu Postimehes oli väga selline värviline pealkiri, mis mind juba tõmbas, oli see, et metskits niitis jalgratturi jalust. Ja sulgudes oli suurte tähtedega video. Mul oli kohe, okei, see on, ma pean seda nägema. Ja see oli üli hea video, ma vaatasin mingi kuu aega. See oli see, mis mind korona ajal positiivse noidis. Ma nagu vaatasin luubi peal, kuidas see metskits rammib seda jalgratturit lihtsalt. See oli hingele üli hea lihtsalt. Ja nagu esiteks ma ei teanud, et metskitsed nii tugevad on, tuleb välja üli tugevad ja üli kiired, nagu sa näed, see oli mingi turvakaamera selline hall pilt ja sa näed, kuidas see metskits ja nagu veits näeb isegi välja, nagu ta jahiks seda tüüpi, nagu see on nagu see, et sa lähed vasakult ma paremalt, ei see, see tüüp üritab keerata ja metskits on lihtsalt tuli ja ta jooksis sellise jõuga sisse nagu mingi Ameerika jalgpallur ja see jalgrattur lendas õhus, tegi saltoasid üli lahe või no tal mitte tõenäoliselt, aga nagu üli efektne nägi video peal välja. Ja sündmuskoht, kes ei ole seda uudist näinud, see sündmuskoht oli Tartu Veeriku Selveri parkla kell 2 öös. No ütlemini, et see tüüp oli kindlalt valel ajal vales kohas oli see. Nagu noh. See ei olnud hea aeg Selveri parklas olla, see oli kitse aeg. Me kõik teame, kell 2 on väga ohtlik aeg Selveri parklas. Ja mis mind ennast käiris, see, et osad inimesed nagu süüdistasid seda kitse. Ja noh, mitte nagu otseselt vaata, keegi ei olnud nagu, et eemaldame metskitse Sky Plus eetrist. See ei olnud nagu see, keegi ei teinud petitsiooni kitse vastu. Aga siis, et osad kommentaatorid teid mingi, et mida see kits teeb parklas? Mul on nagu see, et... See on palju loogilisem, miks metskits öösel parklas on, kui see tüüp. Selver on kinni, mida vittu sa rattaga teed seal parklas? Nagu lihtsalt mõtlesid, aah, tänavad on tühjad, kuhu ma täna lähen? Selveri parklasse kuidagi sõõrikuid tegema või? Ma olen kindlalt metskitse poolt selles loos. Nagu see, tal oli kõik õigused olemas, see tüüp oleks pidanud püsima seal, kuhu ta kuulub, mitte parklas. Lase loodusel olla, kus loodus olema peab. Ainuke drop tegu, mis see metskits tegi, oli see, et ta lahkus sündmuskohamise. See jätis nagu veid sellise kriminaalse hit and run maigu asjale juurde, et noh, oota ära, kirjutage koos nagu need kuredi seletuskirjad ära, et noh, miks sa põgened, mida sul varjatan see kuredi kits raisk. Aga lõpuks ma olen ikkagi kitse poolt ja see on see, kuhu ma täna jõuda tahtsin. Aitäh teile, kena õhtub pärnud.